Moin, Sünnschien! Vergnögen mit Platt för Jung un Oolt. An'n Strand. Och, düsse Week is dat Wedder besünners schöön. Man af un an is dat en beten to hitt. Opa hett en Planschbecken op'n Grasplatz stahn. Dor planscht Heike, Hauke un de Hund in rümmer. De Katt mag nich mit in't Water rin. Man vundaag fohrt de Grootöllern un de Grootkinner an de See. De is nich wiet af vun't Dörp, man bloots 15 Minuten Fohrt. De Strand liggt achter dat Kliff. Dor geiht en Trepp rünner. Kiek, de See, wat schöön. De Heven un de See sünd blau. De Wind is vundaag flau. Dor sünd de Bögen nich so hooch. Kiek, dor sünd en poor Seilbööt. So'n Seilboot will Hauke ok geern hebben. Man eerst mutt he vullwussen warrn. De Kinner scheest an't Water. Rin mit de Fööt, mit de Been un denn heel un deel ünnerduken. Brrr, wat koolt dat is, dat Water, roort Heike un löppt torüch dörch'n warmen Sand. Oma langt ehr en Baaddook un seggt: Hier, mien Schieter, un denn legg di in de Sünn, man eerst mit Sünncreme inrieven. Hauke blifft noch in't Water. He mag geern swimmen un mit sien Snorkel duken. Opa un Oma beluert em, dat he keen dumm Tüüg maakt. Later sitt se all tohoop op'n grote Deek un eet Picknick. De Möwen kaamt ran, se kriescht un wüllt wat afkriegen. Un denn gaht Grootöllern un Grootkinner op'n Strand langs un söökt na Muschelschellen un Barnsteen, man Barnsteen doot se keen finnen. Se gaht bit na'n Füürtoorn hen un denn wedder torüch un de Trepp wedder rup na't Auto. Dat was en moien Dag an de See. Man nu sünd se all mööd.